Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no kuv yog Foob Hawj, hnub no kuv los mus qhia txog peb mus qhib khwv nyiaj nyob rau peb txoj video na. Ib yam li tias thaum peb tshooj YouTube peb qhib tau khwv nyiaj lawm mas peb xav kom nws khwv tau nyiaj ntau me ntsis, peb cov video nws tshaj li 10 fub nce toj ne, 10 nas this nce toj ntawm lawv saud, ces peb tso kom muaj ib teev ib teev daj no. Dhau tas los no kuj muaj cov phooj ywg noog txog hais tias koj ua tij lossis koj npawg ne yog koj puas ho paub txog qhov ntawd, vim rau qhov 2020 no lawv muab hloov pauv tshiab tshiab lawm, peb nkag mus rau lub Google Chrome los peb tsis paub, peb tsis paub kho lawm no yom. Piv txwv piv xam li qhov no na, ib yam li kuv tso nej pom me ntsis ib qho ua piv txwv ntawm no na. Xws li nej pom no mas nws muaj tej teev daj no, kuv lub internet tsis muaj zog ces nws pom tsis tshua meej thiab yom. Nws muaj ib teev ib teev daj li no na, ces lawv yuav qhia hais tias peb tso qhov chaw nrhiav nyiaj no yom. Yog peb tsis tso mas nws yuav muaj xws li ib teev ob teev tej ntawd xwb lossis ob peb teev ntawd xwb, mas peb yuav tso kom haum peb zaj video no yom. Qhov no ces peb yuav nkag mus rau lub trình duyệt Chrome ces nws thiaj li tau na. Qhov no ces kuv yuav qhia ib qho yooj yim tshaj plaws rau peb cov uas tsis tau paub xwb ne yom. Mas yog peb nyob rau, peb nkag rau YouTube no xwb ces nws yuav tsis pom, nws yuav tsis muaj qhov chaw tso, peb yuav nkag rau lub trình duyệt Chrome na yom. Xws li nej tau pom ntawm no ces nws yog lub trình duyệt Chrome kuv tau hais ntawd, nws yog lub Chrome no, lub txwm ntawd li ntawd. Peb nkag txog no peb yuav nias rau lub YouTube no, kuv xav peb twb paub lawm thiab, cov nej twb ua YouTube ntev ntau los nej twb paub thiab. Txog no peb nias rau peb teev saum kawg saum no, peb nias nqis rau kab hais tias trang web trong máy tính na yom, kuv yuav cuv zog na. Peb nias rau kab ntawd tas ces peb yuav nias txuas ntxiv rau lub hing ntawm peb tshooj YouTube peb twb đăng nhập tau peb tshooj YouTube ntawd lawm, peb yuav nias rau lub Studio no yom, YouTube Studio no. Peb yuav nkag rau lub ntawd, ces thaum no nws yuav mus tshwm rau tom uas peb tshooj YouTube no yom. Zoo li kuv nias yuam kev lawm sub na. YouTube Studio. Ces nkag kiag txog tom no ces peb yuav mus rau peb txoj video uas peb yuav tso qhov chaw quảng cáo ntawd na yom. Ok. Qhov no kuv yuav ua ib qho luv luv thiab ua ib qho uas kom nws sai li sai tau xwb, vim rau qhov tias kuv lub sij hawm kuj tsis muaj pes tsawg lawm thiab. Tsis tas li ntawd los hnub no twb tuaj nyob no ntev ua video lawm thiab ces xov tooj roj los yeej tas thiab. Txuas ntxiv no peb nkag txog no peb yuav nias rau kab ntawm no, nej saib kuv ua lub kauj liab liab qhov twg ces nej nias ncaj rau qhov ntawd na yom. Peb nias rau qhov no ces nws yuav tawm tshwm peb cov video, peb cov video tuaj. Thaum no ces peb yuav, peb saib na, nej saib na, peb cov video ces nws nyob rau qab no ib yam li tias kuv yuav qhia peb mus kho kiag ib txoj no, peb nias kiag rau peb ib txoj video na yom, video na. Peb nias kiag rau ib txoj ces nws yuav tawm cov thông tin tuaj rau peb yom. Thaum peb nias txog no mas nws yuav muaj qhov chaw nrhiav nyiaj thiab muaj txaus txhua yam no na, kuv sau txhua yam ntau ntau no na yom. Thaum peb nias txog no ces nws yuav muaj qhov chaw, lub qhov chaw nrhiav nyiaj rau peb na yom. Peb nias rau qhov tij tsoom khab no seb nws, seb puas yog qhov no na yom. Nws tsis yog qhov no lawm na, qhov no ces nws tsis yog lawm, kawb npam no. Ces seb peb nias seb peb ntsia seb qhov chaw nrhiav nyiaj twm na yom. Kuv yuav tso ib teg kuv lub xov tooj ntseg seb nws puas tawm tuaj na yom. Qhov no ces nws tsis tawm na yom. Qhov no ces peb yuav mus kho no ces kuv rov qab ib teg kuv nias yuam kev vim rau qhov ntev ntev los kuv tsis kov lawm thiab na. Peb nias ib teg raws li yam qhov puas tau kuv nias no mas yog kuv nias yuam kev zog lawm xwb. Peb nias ib teg rau txoj video ntawm na, thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Peb nias ib teg ncaj lub ntawm no yom. Peb nias, peb txhob nias puas tau kuv nias raug tom lub hing ntawm no, peb nias ncaj lub npe na yom, xwb kuv rov qab nias rau na. Saib yom, peb nias ncaj lub npe os peb txoj video na, peb nias ib teg ncaj lub npe xwb yom. Ces nws tawm lub tias kiểm tiền no txwm nyiaj dollar no ces peb thiaj mus nias rau txwm nyiaj dollar no xwb ces kuv xav nws thiaj tawm na yom, kiểm tiền từ video no yom, đăng bật na. Peb txoj video no tab tom qhib khwv nyiaj mas peb yuav nqis los hauv qab, qab ces peb muab tib tag nrho cov ô no na, cov quảng cáo lớp phủ thẻ tài trợ no peb tib lub ô kom nws muaj dub dub, quảng cáo video có thể bỏ qua, video quảng cáo không thể bỏ qua no trước sau video no yom, thaum thawj tom txoj video thiab. nyob ntawm nruab nrab thiab tom kawg los muaj thiab na. Tas ces qhov tias peb yuav tso raws li peb lub siab nyiam peb siab xav tas nias rau kab xiav xiav ntawm no quản lý quảng cáo giữa video no yom, peb nias kiag rau no na. Thaum peb nias txog rau no ces peb txoj video nws yuav muaj ntau ntau qhov tias txog 31 phút diam ces peb yuav cov uas peb them los ces nws twb nyob rau ntawm no lawm yom. Cov ntawm no ces kuv yuav muab xov mus kuv rov qab qhia peb them rau ne yom. Thawj thawj ces nws tsis muaj nyuam qho zoo li no lawm yom, nws tsis muaj nyuam qho điểm ở trên quảng cáo na. Tam sim no ces peb yuav rub qhov no nej saib muaj ib kab dub dub me, kuv yuav rub ntawm no yom, peb rub ib teg piv txwv tias peb tshiab qhov quảng cáo ntawd nws 3 phút no yom, mas muaj ib qhov quảng cáo 1 teev daj no ces peb yuav mus nias ib teg rau lub tias điểm trên quảng cáo no saum toj na, điểm trên quảng cáo no na. Nej saib kuv nias ib teg saum yom, ces nws yuav muaj ib qho them hauv qab na, nws muaj ib kab xiav xiav no, nws ua tau ib kab xiav no ces peb yuav muab qhov no rub rov qab tom no, ces peb kuj rub kom nws saib nws ib nyuag sib npaug tas ces peb rov qab nce saum toj điểm trên quảng cáo no dua, nias kab nco ntsoov tias peb rub ib teg hauv tas peb los nias ib teg saum no na. Nej saib kuv ua ntxiv mus kuv ua kom nws cum zog yom, nej saib na. Li ntawd tas ces kuv sib nias li no ces nws sib mus lawm xwb, nws sib điểm trên quảng cáo no ces nws yuav tau ntau qhov yom, nej saib na. Ces txog ib yam tias nws muaj qhov tias muaj quảng cáo ib yam qhov no ces nws yuav tau nyiaj no yom. Nej saib na, kuv yuav rub ntxiv txog thiab điểm trên quảng cáo no yom. Peb siaj li no ces kuj yog ua tau tej teev daj lawm, mas cov phooj ywg tias tsis paub no ces kuv thiaj li muab coj los qhia me ntsis xwb, cov paub los thov nej zam lub txim thiab tej yam kuv ua yuam kev zog kuv ua tsis yog qhov twg los nej ho pab qhia thiab ne yom, pab qhia thiab txhob muab kuv cem, muab kuv qhia xwb na yom. Qhia thiab kuv ho paub thiab nej ho qhia rau cov kwv tij tsis tau paub thiab, txhua leej txhua tus sawv daws tau paub yam nkaus na yom. Thaum peb ua tiav ces peb nias lub tiếp tục no, thaum peb tiếp tục tas peb nias lub lưu lại na, lub nyob rau sab tom no, lưu na, lub xiav yom, ok. Ces tsis no li no xwb, peb twb ua tiav txoj video uas peb qhov tias lưu thay đổi quảng cáo video na yom. Cov video nws muaj li, zaum no ces muaj li 8 phút nce toj ces peb thiaj tsheej tau cov luv luv xws li 10 phút rov qab hauv kiag ces tej zaum yuav tsheej tsis tau quảng cáo na yom. Ok, yog nws twb yog txoj video uas kuv tab tom tso ntawm no na. Tshooj YouTube no kuj nyuam qhuav ua tshiab nyuam qhuav qhib kiag nrhiav nyiaj no xwb ces tso kuj tsis muaj pes tsawg tus saib thiab kuj yog cov ncig saib teb chaws ua dog dig no xwb ces tsis muaj neeg saib coob na yom. Ces kuv yuav nias rau txoj video no saib nws puas tseem muaj cov quảng cáo tej teev daj daj na, xws li puag ta kuv tso thawj ntawd ces nws kuj muaj tab nws muaj tsawg na yom. Zaum no ces twb muaj kiag quảng cáo na yom, muaj kiag quảng cáo mas zaum no ces kuv yuav tos qhov quảng cáo no dhau me ntsis tso na yom. Thaum qhov quảng cáo no dhau li no ces nej saib na, nws yeej muaj tej teev daj daj os. Zaum no ces nws twb muaj tej teev tias peb quảng cáo nrhiav nyiaj nws txog tej teev no ces tej zaum nws yuav muaj quảng cáo, tej zaum nws kuj tsis muaj thiab no yom. Ces nws thiaj li tau khwv nyiaj ntau me ntsis, ho yog tias peb tsis tso thawj thawj peb tso kiag mus peb tso lub qhib nrhiav nyiaj no xwb ces nws kuj tau thiab mas yog nws tau tsawg tsawg na yom. Nws tau tsawg dua, yog tias tab yuav nyob ntawm peb cov video nws muaj tib neeg saib coob thiab muaj tib neeg saib tsawg ces kuj tsis tau nyiaj pes tsawg na cov kwv tij na. Peb cov video ces xws li kuv tshooj no nws kuj muaj tib neeg saib tsawg tsawg xwb mas yog tias muaj tib neeg saib ntau ces thiaj tau. Yog peb ua ib tshooj YouTube twg yog tias yuav tau khwv nyiaj ces nws qhib khwv nyiaj peb yuav rau siab ua movie lossis thaij tej yam txawv txawv, tej yam zoo muaj hauv paus muaj ntsis es lawv thiaj nyiam saib thiab thiaj tau nyiaj. Yog ib yam kuv tshooj no xwb cov tib neeg saib nws tsuas nto ib ob puas ob peb puas ntawd xwb ces tsis muaj tib neeg saib ntau ces kuj tsis tau nyiaj na yom, vim rau qhov cov tsuas thaij ua dog dig ncig saib teb chaws tham ub tham no xwb lawv kuj tsis muaj tib neeg saib coob pes tsawg thiab yus tshooj YouTube tsis tau nrov na yom. Ok, ces kuv txoj video no kuj los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov kom tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej los saib nej nyiam raug no nej nias txhawb nqa kuv thiab. Nej nias txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj muaj lub dag lub zog qhia rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws ua YouTube lossis kev tsim kho YouTube nyob rau yav tom ntej no. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau tshooj no kuv kuj ua tau yog qhib khwv nyiaj lawm leej twg ho yuav raug tus nqi no los kuv ho yuav muag lub sij hawm sai sai no thiab vim rau qhov tseem maj nyiaj nyob pem roob no, nyob toj siab xwb tsis muaj wifi coj los tso video thiab ces ua tau qhib khwv nyiaj leej twg ho nyiam khwv nyiaj YouTube no ces ho sau ntawv tuaj rau kuv thiab kuv muaj tej tshooj muag no los kuv ho muag rau nej tau mus siv thiab. Ok na, zaum no roj twb tas thiab ces kuv tsuas los tham los piav ntsis no rau peb txhua leej txhua tus tau saib thiab tau mloog xwb. Muaj lub sij hawm no kuv mam rov qab los qhia tej yam txawv ntxiv rau peb sawv daws tau saib. Ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus sawv daws na.